Roning pamargi jagi pacang iring Ida mawali ka yoga, mangdané karahayuan kaslametan sareng sami. Bendésa. Lan panjak onyong. Sané mangkin kawatur uningayang mungguing ri kawéntenan Dané Nararya Patih Tangkas. Yata kinucap kasinarengin antuk panjak Ida Dalem Waturénggong makasinareng sami. Ketik-ketan ngegang. Baos Brahmana keling. Tan dumadi sida kedék ri kawéntenan Dané Nararya Patih Tangkas. Napi malih kasinarengin antuk panjak Ida Dalem Waturénggong. Natan sida ngega kadi baosang mapragayan werna. Jero pandésa ngucap banglo. Irika raris mungguing kawéntenan Dané Nararya Patih Tangkas pacang nyawis masaut. Yata bangras banglos ri kanjekan pacang nglanturang mungguing kadi bebaos. Ih, jero gegendong kumbang. Ada jero, jero madéwék tua anaké buka jero. Kasinanggeh gegendong dekil. Dong kéné paridabdab anaké buka jero kapining déwék. Pati lesang ragané. Suba Jero, mapragayan werda anaké buka jero. Yéning tui tuah dadi pang sida mati lesang déwék. Rasa bin nauku suba lakar mangemasin pati. Yéning sida masuluh anaké buka jero. Ditu di banyuné. Dija ada unduk dalem. Mirib tih tuara ngelah nyén pikena. Ya dija ada unduk. Ida Dalem Waturénggong tedunging jagat dini pamekas di Bali Dwipa. Apa buin purén Ida dini di Geger? Madué Ento bengong nyén anaké buka tiang. Sida mirenga mungguing kadi bebaos ada. Ngelah lantas semeton cara déwék bapané. Madéwék sintrik kungel.